Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, Jrai New Free mơthưr grăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang, kiăng mơi kiăng pơdah tơlơi ruă ruê dŏ ayŏng adơi kơ mơi anai, hrơi anai mơ̆ng mơnit mông, đung tlam anai. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta kơ ană ƀuôn sang ta tŭ rŭng răng hăng tơlơi brŏk ƀuah kơ ană ƀuôn sang ta pô, tŭ čăt tơčao tăp năng tŭ pơthai tơlơi hiăp ƀu hmâo tơlơi sĭt nik ôh ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng pơdah brơi ruă ruê met wa, tơlơi bruă lŏn čar wơ̆t kơ tơlơi hơdip ta hơdip ƀơi lŏn ta ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Tơdah ta ƀu pơdah hlơi či pơdah kơ ta. Tơdah ta ƀu ruê hlơi či ruê kơ ta. Yua anŭn tơlơi anai lĕ brơi ta hmâo khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Mă mơ̆ng tơlơi čang rơmang tui anai kơ anai, yua dah ƀu lŏm ta ha Yuan ha anai lĕ ñu lĕ prăp met ƀing ană ƀuôn sang ta yơh prăp met. Tơ ur krao ta anai ñu lĕ. Yuan pô lĕ ană ƀuôn sang ta anŭn lăm lơ 24 tơm dih. Blan 12. Hmâo laih anai tuh rơkhan gah anih Krông Pa kơ plơi Maju tih anŭn. Xã Čư̆ Rơkăm. Laih dơ̆ng hrơi tơm brơi, tơm dih anŭn lơ 2. Anai lĕ lơ 6 laih anai. Hmâo anai tuh mơ̆ng gah huyện Chư Păh. Hmâo ling kơhan wơ̆t dêh ñu gah Jrai tơlơi dêh krăk ta yua si yap. Pia anŭn tơña rai kơ ta pơ anai anai hiư̆m pă lĕ bruă anai gih thâo. Tui mơi pô anai mơi ƀu thâo ôh. Ñu rơbia ling kơhan nao tŭ pơhma pơtlê wơ̆t bộ đội yơh. Ñu kĕ kri ană ƀuôn sang ta. Tui ih ƀuh tơlơi anai yua hơget Yuan anai ñu rŭng kơ anai tui mă. Tơlơi anai kâo hmư̆ mơ̆n, ayŏng adơi mơ̆ng Duy anŭn hă? Sa anŭn. Duy, kơ Phú Nhuận. Phú Nhuận anŭn. Ñu laĭ anŭn. Ayŏng anŭn bruă anai anŭn kơnuk kơna anŭn Yuan ñu tuh công an giao thông ai anŭn ñu laĭ. Thâo ôh, sĕ si ñu pia anŭn. Ñu răng. Ñu huĭ anŭn, ñu tơlơi ñu pia ñu đổ lỗi đôč, ñu laĭ ƀuôn sang drơi ur, ƀiădah ñu mâo tơlơi yơh. Ƀiădah ñu thâo yơh. Sĭt tơlơi ñu thâo. Arăng srăng trŭn kơ bruă, kơ čăm kra kơ đăk Đêga drơi anai. Lĕ čang ih muh kơ đăk Đêga drơi, si đăk Đêga drơi čang, tơ ƀuôn sang drơi čang. Tơlơi anai drơi hmư̆ laih, msĕ si tui si đai hlăm ayŏng adơi mơ̆ng Mi tơ mĭt drơi, ƀiădah phung kơnuk kơna cộng sản, phung ao kơnuk kơna cộng sản ƀiă blŭ msĕ si anŭn, tơlơi chúc kơ mùa Giáng sinh ñu lĕ vui vẻ. Ñu lĕ tơdah ih mơ̆ čang ôh phung Tây Nguyên, đăk Đêga bản địa Tây Nguyên, drơi wĭt pơ Hà Nội bĕ. Snăn anai tơnap anai arăng săm mra, srăng mâo phung Amêrik, srăng trŭn tơ anăp Tây Nguyên drơi mkra sang hră, sang hdrao anai. Lĕ anŭn srăng lĕ anŭn đăk Đêga drơi mâo, sĭt si anŭn lŏm nơ̆ng ta. Snăn ñu mkang hlâo ñu huĭ. Đăk Đêga drơi anŭn pia anŭn mâo tơlơi dưi ñu srăng luč yơh, ñu srăng wĭt kơ Hà Nội ñu dih, lĕ anŭn đơ phung Yuan anŭn ai mang dŏ tơ anai. Yuan ană ƀuôn sang đôč anai. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀuôn lai sĭt kơ tơlơi blŭ anŭn klă ƀu sĭt ôh. Ih mĭn anŭn Yuan pia anŭn kơ tơlơi chính trị, kơ tơlơi lŏn čar, rŭ lŏn čar một sớm một chiều không có đâu. Si Yuan tơlơi Yuan pia 10 năm trồng cây, trăm năm trồng người. Tuh thŭn. Drơi mrâo kơ 70 thŭn đôč, mơ̆ng 75 anŭn ƀiădah. Ka truh 7 thŭn ôh, 49 thŭn đôč, ka truh 50 thŭn ôh ayŏng adơi. Anŭn brơi ih thâo, kơ tơlơi lŏn ala anai Yuan pia không phải là một sớm một chiều. Ƀiă čang phối hợp lŏm jih jang đăk Đêga drơi hlăm dŏ hlăm čar Việt Nam tơ mơ̆. Snăn kâo čang mơdat lĕ. Anŭn kâo kiăng tlaih čun anai, dơ̆ng kơ tơlơi anai rơdah hmâo sĭt tui hăng met wa ayŏng adơi ƀuôn dŏ čăt ngao ñu lĕ. Ñu lĕ lŏn anăp anai arăng trŭn ƀing čar Amêrik trŭn pơ anih lŏn čar tơpơngư. Sơngă ngă sang hră ñu lĕ. Ngă sang hdrao tui hăng ñu lĕ. Laih dơ̆ng ƀing kơnuk kơna Yuan, ƀing tơm ling kơhan, ñu pô đơ glĕ pih pơ lŏn čar ñu dih. Pơ ană ƀuôn sang, ñu pô ană ƀuôn sang đôč dah, ai mang đe lĕ. Jing dŏ hăng ta mơ̆n. Anŭn kâo pơmĭn jing dah tơ anŭn sĕ ñu yap anŭn jing tơ trĭ anŭn. Anŭn mơ̆ hă ih mĭn. Tơdah tơ trĭ hiư̆m pă ta lăng tơ lăng. Tui si tơlơi mĭn, tơlơi nao ƀơ̆ ƀrư̆. Brơi tơlơi ngê kơ drơi. Ñu pia anŭn ñu sĭt ñu lĕ. Kơnuk kơna mơ̆ mâo, kơnuk kơna Amêrik hă, mơ̆ mâo tin tưởng lŏ anai. Sĭt ñu nao ƀuăn dih anŭn ñu lĕ. Mơ̆ng 2099, anŭn kơ ñu ký về nhân quyền. 2099. Čang jih jang phung mă bruă djai jih lui jih. Lĕ đăk đe ñu, đăk Đêga tơk lĕ đăk čô ñu ăt tơm juă ngă sat anŭn arăng mâo ôh. Anŭn anai arăng ngă yơh anai. Snăn. Ta ƀuh laih dah ñu ngă tơ anŭn anŭn ta ƀuh tơ phương hướng anŭn anŭn. Mơ̆n mơ̆ ta ƀuh. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ta hơnai anŭn lu ƀuh wơ̆t čar tơngao rơkai mơ̆ wơ̆t ană plơi pla ta hơnai ƀu čiu tah tŭ hăng Yuan dah nao tơ trĭ ôh hmâo pha ria tui rơnŭk ngui đưm dih. Hlơi rơnŭk đưm dih Bảo Đại hlâo dih ñu brơi laih ta tơ trĭ. Mah čeo, mah čeo anŭn, tổng thống Luet anŭn. Hmâo laih tơ trĭ laih anŭn. Samơ̆ ăt ñu yap tăt djai mơ̆. Pơ ră anai tơ kiăng tơgŭ kơ lĕ tơ trĭ anai ñu, tơlơi tui ih mĭn hŏ. Ƀu djơ̆ kơ tui kâo pô, tui ih mĭn tui ană ƀuôn sang ta lĕ. Hiư̆m pă ñu mơak mơ̆, nao dah nao tơlơi tự trị tơ anai. Kâo mĭn anŭn tơdah anăk Đêga drơi mâo tự trị, hay là không tự trị. Ƀiădah kâo ƀuh sa tơlơi ngê sĭt lĕ. Ñu drơi mâo sang drơi anai. Drơi mâo sang kơ ƀing drơi anai. Drei mâo sang hră dăn drei anai. Yơh mơ̆. Drei mâo sĕ si anăn čih čang bruă drei dih. Tơdah ñu ƀu brei tơlơi ngă lŏ. Drei tơ, Yuăn pia từng bước lĕ, nao lĕ anăn lĕ, nao brơ̆ brơ̆. Tơdah ñu vi phạm lŏ. Arăng ƀuh yơh. Drei anăn. Tui si anăn tự trị lĕ tự drei kĕ kơ drei. Ñu mâo mâo liên quan ñu ôh, ƀiădah jai anai arăng lăng lăng ñu si ñu. Tui kâo ƀuh pơpă biă pap ñe. Tui kâo ƀuh anai lĕ dah kiăng tui phương hướng, tui ñu tiap hơdră anăn lĕ. Ƀing kơnuk kơna ñu, ƀing ling kahan anai, glĕ pơ dih. Pơ kơnuk kơna ñu mơ̆ lĕ, ling kahan ñu glĕ, anai ñu kơnuk kơna tơmâo tah lĕ. Anai yơh. Kơnuk kơna ñu glĕ mơ̆n. Glĕ mơ̆n. Pơ ană ƀuôn sang ñu hăng ta lĕ jing anai sang drao. Ñu ta sang drao anai jing ta mơ̆n pô wê anăn. Sang drao tơ̆ng ñu lĕ xây dựng sang drao ta, ta mơ̆n anăn. Sang hră ta, ta mơ̆n anăn. Sang hră ta, ta hiăp tơlơi Jrai ta anăn. Yơh. Lĕ sang drao ta anăn săp ƀing ta mơ̆n tơ, anăn, ñu mâo anăn, mâo anăn. Ƀing Mi wĕ, mơdơ̆ng sang drao tôm tăp ta wĕ. Hŏ. Mơ̆ ta ƀing, đơ ƀing mă bruă kơ sang drao anăn Dega ta ñu wĭt mơdê či mă bruă kơ Dega ta wĕ. Sang hră, hră mơ̆n anai, dăn ta mơ̆n anai. Sang drao dăn ta mơ̆n anai. Lĕ sang kơ ƀing dăn ta mơ̆n anai. Anăn ta kŏm jing ƀơ ƀơ. Jing anai, jing tơlơi anăn nao mơ̆ng ñu yap anăn mơ̆ng tơlơi hòa bình anai. Tui ta ƀuh mâo điểm nóng tui hăng lĕ hlâo anai yơh. Tui Yuăn ñu, Yuăn ñu ƀuh điểm nóng ñu pia pơtŭ anai ling kahan. Mă mơ̆ng lơ 24 blan 12 hlâo dih anăn. Ñu pơtŭ ling kahan, hiư̆m pă lĕ ñu pơmĭn, ñu thâo lĕ kơ tơlơi anai, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo. Yua kơ tơlơi ñu prăp mĕt ling kahan anăn, hlâo lĕ ñu kiăng pơdŏng. Tơlơi Yuăn ñu pia snăn đánh chó dọa khỉ. Ñu thâo yơh, tơ anăp quốc tế ñu ƀu hơ̆t tăm ñu mơ̆ dưi song ôh. Ƀiădah tơ anăp ƀuôn sang ta ñu ngă tơlơi kơnuih mơtam, ngă tơlơi kơdư ñu mơtam, snăn lah. Ƀiădah anăn ñu mơjuă brei ƀuôn sang ta huĭ. Ñu tơ mơjuă. Anăn anai tơlơi anai, tơlơi pơsit anai, ƀơ̆ng nao tôč anai. Anăn snăn. Ƀiădah tơ anăn ră anai, anăn, ñu lĕ anai, tui kâo tơña ƀiă rơwĕt lah čun tơ ayŏng adơi ta. Tơm kơnuk kơna Yuăn ñu đuaĭ glĕ pơ anih lŏn čar ñu dih, hĕ. Lĕ ƀuh mâo kơnuk kơna tŭm ta. Pơ ră anai hơnai lĕ ƀing mĕt wa ta, đa ayŏng, đa adơi, đa mĕt, đa wa. Dŏ mơ̆ng ủy ban, dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng tỉnh, đa dŏ trung ương, đa dŏ ngă an ninh, hiư̆m pă tơ ñu sơ jing sơ. Tui ƀuh. Tui si tơm hră Ơi Adai ñu lĕ hră ƀăt lŏ ta. Tơdah ñu thâo mơ̆ng anai ñu mơdê, ñu kơhmal yơh, ñu kơhmal yơh, ƀu quay đầu là bờ anai. Sa rơi tê mơ̆ tê jua ñu. Tơdah ñu anăn sĕ si ñu ƀuh đặt niềm tin nó kơ drei mơsĕ kâo lĕ anăn. Čih čang ñu anăn drei dŏ tơ sưm tao phak kơđi anăn tui si bruă ñu mă yơh. Phak kơđi kiăng tơlơi phiăn anăn Dega yơh. Ayŏng tŭ tê tŭ. Khăm krư̆ yơh. Khăm anăn soh kơ khoan kơt ñu čih khoan anăn yơh. Yơh. Anăn kâo pơmĭn tleh mơ̆ tơdah, tơ kâo pơmĭn hŏ, tơ kâo pơmĭn tơdah ƀu krư̆ čang ta pô anăn tleh hiư̆m ta pơmĭn. Tơdah lĕ krư̆ sa dăng ñu pô, ƀơ ta lĕ glăk hạch toán ta, tơlơi kinh tế ta, hơnai ta glăk brô sa yơ̆ng ta mă ñu ƀu blung ta krư̆. Ƀu hmâo sa čem kâo pơmĭn. Mơ̆ tơlơi anai anăn, drei ƀu thâo kơ mặt chính trị. Ñu mâo sĕ si anăn, cái nguồn đầu tư ñu mâo nguồn hỗ trợ đàng hoàng tơ anai. Không đã đơn giản đâu. Ñu sĕ si anăn, ñu mâo quy luật. Quy luật anăn sĕ si là ñu vi phạm ñu phải chịu trách nhiệm theo trước pháp luật. Mơ̆ kơ lĕ anăn, ayŏng adơi, amai adơi, ôh, kơ yua dah, tơdah adơi, ayŏng adơi, amai adơi ñu pia anai. Chế độ cộng sản, chế độ độc tài anăn, chế độ bao che anăn. Anăn, khác với cộng sản anăn. Tư bản mà. Anai jing mă bruă kiăng ta pran jua ƀuôn sang kiăng. Ƀôdah ană ƀuôn sang lĕ ôh. Mơi ƀu čang ta ñu brơi ñu kiăng ta yua pơ đa tŭ ung Yuan, đa tŭ mơ̆ Yuan ñu mă, pă ta ñu. Tơ ih ƀuh. Ră anai kơnuk kơna tăm ñu djă bruă kơnuk kơna ñu, pơnơmô ñu djă bruă kơnuk kơna mơ̆, ñu djă bruă kơnuk kơna mơ̆. Hiư̆m pă lĕ ta. Snei lah, ta mâo tơdah anăn, drei kĕ, drei Yuan kĕ, drei. Tui hluai ñu, ñu dŏ hăng drei ñu phải phục tùng luật drei. Ñu dŏ hăng Yuan ñu phục tùng Yuan. Snei kơ, tơlơi anăn rõ ràng. Yơh. Yua mơ̆ ta ƀuh tơ anăn, ai ñu tơlơi anai ană ayŏng adơi ta, tơlơi ră ruai tơ ayŏng adơi ta lu tơlơi ñu yua nghi ngờ, tơlơi đing hăng tơlơi triă phương hướng kơ pơ anăp anăn. Hơnai rŭng yơh ta ƀuh ƀing ană ƀuôn sang ta dah ñu mơ̆ tơlơi anai. Đa tŭ mơ̆ Yuan anai, đa tŭ ung Yuan anai, đa tŭ mơ̆ng xã, đa tŭ huyện, tŭ tỉnh anăn. Hiư̆m pă lĕ tơlơi truh. Yua anai ayŏng adơi ah, bơni kơ ayŏng adơi plơi pla khăp ing, Jrai New Free, mơi tlaih čun anăn hmâo mơnit mông tơ̆ng, mơi tlaih čun lu mta kơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta brơi tơlơi pơhing. Mơ̆ng čăt tơngao, lĕ lu ƀing ih sem lăng, lăng tin tức thế giới trong ngày. Ƀing ih ƀuh, bơni biă mă.